Kwezi watukufu warumishi, kwezi watukufu we cabinet yahe gouvernorat yatrendelewa ne mwandzishi jimla wahayo, watukufu madhwamana, eze mbawa mbali na mbali zahe wilaya ya Ngazidja, randzi ola honono udja e finance, e environnement, e hazi zontsi pia, na no msomo. Watukufu warumishi hezi daraja zahanyu nyontsi pia, randzi ola e madirecteur hata udja wandru wafanya hazi harumwa ze bureau zontsi pia, neze janibu zontsi. Watukufu walezi wahe le isiwa la Ngazidja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama kawaida, leo ridja pvanu rionane, ribushiriane mwaha mwema wa kheri hasontsi pia, na unono, na utukufu. Mwenyezi Mungu adjaanliye hasontsi rasire ze ahli zahatru, Mwenyezi Mungu arike unono ule, wendza maana, wendza mradi. Urifai hasontsi pia, Mwenyezi Mungu arikubaliye hena ndrongoo ikao ndo ridjo zandza, wadjaaliye wandru walo wale wahundre unono. Hao kwadjahundra wana, Mwenyezi Mungu yawapve, Mungu apvendze. Na mndru djoka ngena mihima mdziro, Mwenyezi Mungu yamuhowe, inshallah taala. Usiku wa leo unu, uno utukufu haukaya eza handa lindro tsoka ridje rionane sontsi pia pvanu. Ngamina yakinika, ngapvo ikao kwadjaparo hudja randzi ndo pvanu raonana. Leo ndeza omba rionane, sha tsi ukaya ntsudjuwa ka nyinyi ngamrumishiha we Ngazidja. Ngamdjuwa ukaya hula hula hudja pvwabadiliha sharia mshindzi. Ikao pvwabadiliha ndrongoo zindji, sha tsi ukaya Ngazidja itolewa ze haki zahao, neze dhwamana zahao. Na nyi mle Ngazidja shihao, haukaya nyinyi nganyi yapvo ngamrumishiha we Ngazidja. Baishe ngapvo wandru walo watoma pvewu na zo zontsi pia, sha iyo kaitsuzi ya ukaya nyinyi tsi wandru warumishiha we Ngazidja, na nyi wana wa Ngazidja. Yapvo lazima reka rionana, ika karidjaonana, sha hina mndru yakena haho rohoni hahe yadjuwe ka ngurumishiha we Ngazidja. Reka nguone mhafidu, reka katsumona, reka pvwabadiliha sharia, reka kapvadjabadiliha, reka ngapvo ndrongoo raha zikao kazidjahantsiwa kirasmi, sha ngamdjuwa ukaya holiho raha kapvatsi kartasi ya nanua ya uka ze ndrongoo zinu zibadiliha, yapvo eza kaya ndezilio zendeleao. Na nyi ngamzidjuwao ndo ndrongoo hehe ni mlio nyontsi pia uka, ngamdjoka nyontsi pia hena mndru yena akili, yena uwezo raha ne mwananya. Na ndiyo, yo ndiyo ndjema rizishukuriyao Mwenyezi Mungu. Apvo nge, hena ndrongoo ziso hano siku zaumba. Leo nde raumbiwa rionane. Leo nde raumbiwa ridje rikentsi pvanu rifanye mazungumzo. Ngaridjo bushiriana mwaha, sha ngaridjo hundana na mazungumzo ya ukaya rikubaliane sontsi pia rirumishihe Ngazidja. Hauka si wana wa Ngazidja. Nena pvahanu pvwalo haki ya Ngazidja, mwana Mngazidja udjo idhulumu, e Ngazidja ngedjo mhukumu madumu haki ya. Haizo watukufu, ninaye furaha ya umtsahani, nimwambiyeni ukaya eze mbio razenda, nami ne ekipu yahatru, rifanya hazi pvanu. Rihundru taratibu ya usahilisha warumishi wahe le isiwa la Ngazidja ya ukaya randzi ndo usiku wa leo yinu ngwadjo udjuwa. Pvanu leo mwanadamu yeka mnono, yeka mwade, yeka na nvuu, yeka haremeshiha ne mabwade. Apvo rifanya contrat, nami na Docteur Benimani Issa. Ya ukaya hena mrumishi wahe le isiwa la Ngazidja ngudjo djuwa yende yangaliwa ho lapitali hahe, watsina utowa hata mba hindri. Kandja timizu, aye, mdrumshe no wana. Au mdrumshe, mdrume no wana. Eka zidja za ukaya ngena ndrongoo za ukaya yahentsiwa ho lapitali ya dharura ya usiku ndzima, yo kana ulipva hata mba hindri. Eka zidja za ukaya nge lazima yahentsiwa ntsu zindji yafanya opération, ezo zontsi pia, e facture ngudjo ilipva baki, ngudjo ka mabaki ya mayili, e mrumishi yalipve le baki ya le dzima, ele baki ya la baki, e gouvernorat wadjo renga. Eka itsoka nge lazima mndru yende yafanye, lao hama radio, hau ntsi zingine. Izo, ye docteur wo Benimani, ngudjo djisharge yazitsahe. Hata tsahe rendez-vous yasahilishe, ngudjo dunge Mwali hata yamwaswilishe mahala yao. She kazidja za ulipva, yapvo yeye ngudjo fanya hata fili ya ukaya yasahilishiwa, yalipve mbapvi yadjo kanyiwa, djalo dje yalipve mbapvi yabaki halafu. Almuradi, wakati kaitsuka mndru mwenye yafanya opération, ngedjo lazimu mwinyi yalipve mba iza zindru djo kandza zirumilwa yapvo. Sha ye opération iyo, nusu djo lipva sisi, nusu yalipve yeye. Eka zidja za malalao mndru enda tsahe o pharmacie, ngasina pharmacie ridjo hishiliana nayo, namna ya ukaya mwanadamu mndru djo yende iho, mndru kana bei yahahe mahsusi kao. Ngedjo lawana ne pharmacie ne gouvernorat, zishiliane he zitaratibu za mndru lipve malalao ya. Sha izo zontsi pia ngaridjo uwa biro hunu gouvernorat ya ukaya kwake mndru, au wandru waili wararu wadjo shuhuliha ne zendrongoo izo. Ena mrumishi mndru kana carnet yahahe, adjo dja yaitsahe, yende eka ngwandzo ende yangaliwa, ende yangaliwa. Eka tsuka mndru ngena docteur wahahe katsandza Benimani yamwangalie. Sha nge lazimu, isa yangaliwa ngwandzo enda tsahe malalao yapvire ho usoni mwa Benimani, esha kakatsuhandza, yaho ya bénéficier zahe malalao, izo zahahe, ngudjo djifanyia zendrongoo zahahe. Iyo nde ndrongoo nakandza nionane pvanu, nimtekeleze, na ngomba Mngu, ya ukaya pvo, ngasi wanono sontsi pia kamwe apvendze. Sha, wandru sontsi ngaze hadhari zontsi pia, ba pvanu, kudjo kana mwonga kamwale, apvo nge, izo ndizo ndrongoo nakandza. Miongoni mwa zendrongoo nakandza nimwambieni izo leo. Izo. Iza pvili ndo ukaya rizi jitihadi, rifanye hazi ndo ndo ndo. Risane pvwadzima, ridjuse Ngazidja yinu, mana ketsu linda mndru katsi ndasi, Mwenyezi Mungu nasi, raisi wahe daula, Mungu nasi naye, ya ukaya, zendrongoo ngaridjo sahilishiha haraka, ili ele tumo, no, ne malezi ya wana wahe Ngazidja lidjushiye, kamwe apvendze. Mwenyezi Mungu adjaanliye ridungane mhono kwa mhono, hata riwaswilishe Ngazidja yinu harumwa rehema. Karombo Mungu wade unuru, heshara hako djaro. Na ritsahe usoni madavu rilio yontsi pia, wanadamu watsuka wende watsandja, wadje watsandje. Ba iyo ndo umbuko hatru sontsi pia. Ze ntsihu zidjao izo, omwezi udjao ngariparwao harumwa mkontsi wa daula. Ikao ngo parao wanahe Komori wontsi pia. Eze janibu zontsi. Apvo nge tsidjo tsaha ha sontsi pia, owindji ni hatru, rike mengoni, wake wandru pvanu, wake mengoni, wandru watsoka uhuliliya le mkontsi wahe mahadisi yao ya daula, ili rende rangalie zahe umwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. Pvanu eka leo ye raisi wahe daula hatekeleza nukta yaka hadjo handza zindjie harumwa mahadisi yao. Yapvo kadjaziya kazindru djina kazina udjo ndjia. Sha yapvo ena udjo kahwenda ngudjo tekeleza izo yadjo handza yafanye. Nizo yadjo handza yazitekeleze ho trengweni. Yapvo narike wandru wafikiri pvanu, namna djadjo kahwenda harumwa mahadisi yao. Ewe, ni mara djo handza pvatsu ritekeleze ikao ndo ikutabishao. Au radjo handza ritsange harumwa mahadisi yanu hindri. Ritsike wandru wa utawa na huka bapvuni mwa wandru ikao ndo endeleao harumwa maesha he daula yahatru. Rike mengoni mwa wandru udjoka usongeza idaula yinu hezi la fikira zahatru, neze jitihadi zahatru, risaidie raisi wahe daula yadjusize entsi yinu eka Mungu apvendze. Na uomba Mungu keri yele mwaha mwema wa kheri ha sontsi, na sisi ze ahali zahatru. Mwenyezi Mungu arinike twamaa ndjema, rike wanono, rike na muo ha sontsi, ridje riyele tsena mwahani pvwadzima eka Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi.